Moala, ra caca, ra na cika. Au tiko qo na tauni o Sigatoka. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Au yaco Ratu Buni Kurunabili, i Vuarani, Vatukara, Baravi, Nadroga. Dau taleitaka kina na vakarorogo na Bula FM, naba dua ena sere. Bula! Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Kerea tiko na iliuliu taumada ni PDP, o Lynda Tabuya, vei ira na dauveitokoni ki na isoqosoqo oqo me ra sa na solia na nodra veitokoni ena ruku ni viu ni SODELPA. E a tu ena veidigidigi ena People's Democratic Party ena veidigidigi levu ena 2014. Ia sa na sega ni qai tu tale ena veidigidigi ena yabaki mai oqo. Rau sa veitauriliga na PDP kei na SODELPA ena mua ni macawa sa oti, ka ra sa na veidigidigi tiko na nodratou meba ena SODELPA. Kerea tiko ga o Tabuya vei ira na itabagone kei ira na marama me ra sa na cakacaka vata ka tokona na SODELPA. Na PDP e vakaduria ena 2013 ena usutu levu me ra na valataki ira na tamata cakacaka kei na unioni. Rua na lewe ni vanua e rau beitaki ena cala ni laba e rau rairai na mataveilewai e Suva ena yakavi nikua. Noa Ravanasau, yabaki 35, kei Melaci Tikomairaratoga, yabaki 25, e rau kilakasamataki ni rau mokuti Rusiate Vakalakovi ena vula sa oti, ka laki vuna na nona mate. E rau beitaki tiko na lewe rua ena yadua na cala ni laba ka kilakasamataki ni yaco tiko ena vula sa oti ena dua na igunugunu ni benisini e Suva. Kilakasamataki ni a laumoku na uluna kei na ketena na lewe ni vanua ka sa leqa ni se bera ni qai cicivaki ki valenibula. Sa na kacivi tiko na kisi oqo ena mataveilewai levu e Suva ena Vakaraubuka. Vakaraitaka na minisita ni Waterways, o Doctor Mahendra Reddy, na ituvatuva ni veika ena vakayacori tiko ena nona ministry. Ena qai vakaraitaki tiko ena vica na macawa mai oqo. Vakayacori vei Doctor Reddy na veiqaraqaravi vakavanua mai vei ira na nona vakailesilesi nikua. Kaya na minisita taumada ni vuli ni ratou na vakayacora e dua na vakadidike vinaka ena tabana oqo. Kacivaki na ministry vou ni Waterways ena ituvatuva ilavo ni matanitu ka vagolei kina e sivi ni 24 na milioni na dola. Ki na qito, vakacavara na timi ni Niusiladi na nona druka tu mai ena loma ni 21 na vula, ka sega ni bau qaqa ena ulunicovi ena rakavi lewe vitu. Ia ena mataka nikua e mai nona na qaqa ka qoqona na ulunicovi ena Cape Town Sevens. Duatani na ivakarau ni nodratou qito na timi ni Niusiladi ka qaqa vei Argentina ena kai 38 ki 14, ka ratou tabaka e ono na sikoa mai na rua. Vakasakiti na nona qito o Joe Ravouvou kei na nona tabaka na imatai ni sikoa o Vilimoni Koroi, ka ratou mai liu ena imatai ni veimama ena kai 14 kei 7 ni bera ni ratou a qaqa ni cava na ikarua ni veimama. Ena noda timi ni lewe vitu e druka ena kai 26 kei 31 ki vei South Africa ena kota fainala ni bilo ena bogi. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, na kena ikuri e rawa ni o ni sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Bula vinaka, I'm Anare Sorovakarua of Nayavu, Wainibuka, Tailevu. Whenever I want to tune in to listen to great music, I always tune in to my favorite radio station, Gold FM, only the classic. My name is Lita. We love listening to Gold FM here at the Fiji Hideaway Resort and Spa. Gold FM, only the classic hits. We here at Tanoa Waterfront Lautoka love listening to Gold FM. Only the classic hits. Gold FM, only the classic hits.